Ih zanc yie oix zoux naaiv caeqv naaiv nduov laatc naaiv, mv zeiz caeqv laatc lorqc, jomv deix biangh deix njimv, njimv naaiv cuotv biangh nzueic nyei. Njormh hnoi yie mbuo jopv gorn deix naaiv fioux njang daaih mv deix, ih zanc mv deix maaih born ndiangx yie yiem gu'nyuoz jopv, aengx gaeqv cuotv daaih dangh yie aengx jopv ndau deix naaiv jopv aiv nzengc daaih, jopv guangc nzengc daaih bun nduov fioux njang daaih ih hnoi yie mbuo weih naaiv laatc. Zanc yie mingh zorqv la'fapv tongv nyei mingh, bienh la'fapv tongv daaih dapv aqv, gaeqv dapv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv daaih caux jienv mangc oc. Dangh yaac mv jangx mangc yaac caaiv zuqc. Zoux loh, zoux hnyouv yaac zuqc zoux daaih. Mbuo janx bun ganh norm fongv daaih dingh nyei. Bun siang, mbuo daaih ndortv nyaanh naaic mbuo daaih bun siang. Mbuo maaih camv ganh daaih. Faanh ga'ndiev mv tong, ga'ndiev tong waaic nor mbuo zuqc ganh lorz. Ndiev nzengc naaiv, nzengc gaatv nzengc. Gaatv nzengc. Wuov bom mv gaatv haaix, bom naaic. Haiz. Naaic njimv. Naaiv deix meih weih ndaatv. Haaix zanc weih aqv? Bun gamh jiex yaauc. Tengx duqv nyei, tengx duqv ziangh gaam ndie nyei. Yie dongh yie kov hopv wuov yie haiz tengx nyei lorqc. Ih zanc ninh tengx aqv. Yie hopv lauh deix, yie hopv haiz tengx nyei mv baac yie zaih lueic mv hopv maah. Lueic mv hopv, nyanc ndie. Hopv naaic tengx, tengx wuov zanc jienh gau hopv gau mv zoux dingh aqv. Buov daaih mingh haaix baac nanv jienv guangc hopv jienv mingh. Mv zungh naaiv ninh aengx cuotv jienv cunx faaux oc. Nyungc naaiv hnangv maaih nzuonx wuov Janx-Laauv deic-bung buatc nyei hnangv. Nzuonx wuov Janx-Laauv deic-bung buatc nyei. Dongh mv setv maaih nyei hnangv. Naaiv norm hlo naaiv nduqc nyungc hnangv nyei. Maaih deix hlo nyei, maaih deix daaih mangc. Maaih setv naaic, maaih wuov norm faix naaic, maaih deix setv. Norm hlo deix naaiv. Maaih setv daaih hnangv nor lorz longx. Wuov maaih zuqc nyei oc. Here you go. Right there. Duqv nauc daaih naaic. qangx hnamv duqv. I won. I won. Lucky. I would've won. Give me that scooter. I won. My leg hurts. I don't know how to slow people. I don't want to play a scooter down there. My leg hurts so bad. My leg hurts so bad. Follow me. Okay. So I'm gonna have a scooter. No. No. Do we need to just follow you?